Ani bokrok saka ki. Noodles siddo kayo yang kayak my box sajak. Muy kutunggai kurai kusta. Alu bai on noodles no song mai dabo. Ko mai khul ka ko noodles bai alu baja khaijak obo bai mai janai dabo. Ko an bu sakai jai tongo. Ani mama khai jai tongo. Mai jaga di rok sinja ngai di palde ta kai thu masai phunuk ya ba khor blai ba bisna kala se bo ani bo khor saka ne ba tong se bini tong ya ani bo khor saka khikor beram ga khikor Không phải đặc biệt tốt kìa chà là bạp đấy Sari kaham norok jatan no gai chung tabuk berai tongo tukui musui tukui besai di boni mairok jau itam kai an busana kisa berai tongo kaham kibo banjak tong ya juta mama rom khalayo gai norok nai tong di chung tabuk para berai nai para wo norok no funung nai kaisa engko norok no funung nai norok nai tong di jaga kai kalbar mane tamu kamu kalbar bridge hake sinam ja jikonte aban bagai gari rok thangmai yang tomani kosto tabuk se thaman chinai tabuk sinam bai khang kai thaman chinai kaham ke poriskar khai gari rok thanane aram nang sinai ko ai ke kholabu kalang thaka अब तैसे खाना तैसे खाइना पा खाना के खुलुंगाय ता जगह बुरै सिकाल रं मोसालाय गानाव थाङै फुनुंनाय नङाथ' berayu inoga firo bai tongo nogo thanan dimba hingkai norok chini dini ni blog no norok sajaka hingkai like khai di share khai di tai subscribe khanya tapok di asung noko tai next vlog ma lai pirano hambai